The book is on the table សៀវភៅនៅលើតុ The dog is in the house ឆ្កែនៅក្នុងផ្ទះ The cat is under the chair ឆ្មានៅក្រោមកៅអី The student is in the classroom សិស្សនៅក្នុងថ្នាក់ The teacher is at the blackboard The teacher is at the blackboard គ្រូនៅក្បែរបង្ទះខ្មៅ The pen is on the desk ខ្មៅដៃបេកនៅលើតុ The bag is on the floor កាបូបនៅលើឥដ្ឋ The phone is in my pocket ទូរស័ព្ទនៅក្នុងហៅប៉ៅឃីវ The car is in the garage រថយន្តនៅក្នុងរោងចក្រ The bus is at the station ប៊ូសនៅកន្លែងចត The train is at the platform រថភ្លើងនៅលើស្ពាន The bike is near the wall កង់នៅជិតជញ្ជាំង The boy is in the garden ក្មេងប្រុសនៅក្នុងសួនច្បារ The girl is in the kitchen ក្មេងស្រីនៅក្នុងផ្ទះបាយ The mother is in the room ម្ដាយនៅក្នុងបន្ទប់ The father is at the door ឪពុកនៅក្បែរទ្វារ The baby is on the bed ទារកនៅលើគ្រែ The doctor is in the hospital វេជ្ជបណ្ឌិតនៅក្នុងមន្ទីរពេទ្យ The nurse is with the patient គិលានុបដ្ឋាយកនៅជាមួយអ្នកជំងឺ The farmer is in the field កសិករនៅក្នុងវាល The cow is in the barn កូនគោនៅក្នុងទ្រុង The chicken is in the cage មាន់នៅក្នុងគ្រាប់ឈើ The fish is in the pond ត្រីនៅក្នុងស្រះ The bird is on the tree បក្សីនៅលើដើមឈើ The flower is in the vase ផ្កានៅក្នុងចានផ្កា The rice is in the pot អង្ករនៅក្លឹងឆ្នាំង The food is on the plate អាហារនៅលើចាន The water is in the bottle ទឹកនៅក្នុងដប The milk is in the glass ទឹកដោះគោនៅក្នុងកែវ The juice is in the cup ទឹកផ្លែឈើនៅក្នុងប៉ែង The shop is on the street ហាងនៅលើផ្លូវ The market is in the town ផ្សារនៅក្នុងទីក្រុង The school is near the pagoda សាលានៅជិតវត្ត The bookshop is next to the bank ហាងសៀវភៅនៅក្បែរធនាគារ The hospital is behind the park មន្ទីរពេទ្យនៅក្រោយសួនច្បារ The hotel is in the city សន្តាគារនៅក្នុងទីក្រុង The restaurant is near the river ភោជនីយដ្ឋាននៅជិតទន្លេ The bridge is over the water ស្ពាននៅលើទឹក The road is in the village ផ្លូវនៅក្នុងភូមិ The house is on the hill ផ្ទះនៅលើភ្នំ The sun is in the sky ព្រះអាទិត្យនៅលើមេឃ The moon is at night ព្រះច័ន្ទនៅពេលយប់ The stars are in the sky ផ្កាយនៅលើមេឃ The cloud is above the mountain មេឃនៅលើភ្នំ The rain is in the season ភ្លៀងនៅក្នុងរដូវ The wind is in the air ខ្យល់នៅអាកាស The tree is near the river ដើមឈើនៅជិតទន្លេ
The leaf is on the ground ស្លឹកឈើនៅលើដី The fruit is on the plate ផ្លែឈើនៅលើចាន The sugar is in the pot ស្ករនៅក្នុងប៉ែង